Nijang Karbi Anglong arlo Ronghang Rongbong Rong Arak along Rongbangso Okthon mate Pinpo Arni pachetondunsi Teron Rongchecho Lindok aphan Kronjang Chingrum Amei ahin pen karchopon. Labangso arni Kronjang Chingrum Amei pen patirpiponsi Teron Rongchecho Lindok aphan karchopon. Pini Aru achiklo niphai 21 arni Rongkhang Rongbong along Kronjang Chingrum Amei KCA Tiripi ameiphu Rupon Teron, dunmeiphu Rupsing Teron, bidisar Kangbura Teron, dihin rimbang chunbang Akar Teron, pachethang chunbang Mohon Teron lapen ongdung arat atum chetongdunsi mei along ardi chipidun rinti. Lapen tiripi pen Pinpo Arni pachetondunsi Teron Nokhum throk arecho Dhonsing Teron lapen achor Junaki Rongpipi atum aphan archopon. Bangso karchopon lake Teron Rongchecho Lindok ningkan isi kepleng along pachetonpon. Lapen mei along Teron tangte Teron puchi pupe pin pen Karbi Anglong kedo thoi inglong kedo arat aphan kevangjilang asengkan ke chetonglap nangji pusi mei along choningripon. Lapen mei along bang phokep sose atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Pinpo Arni, laso karcho kartalon emethang arong-bang aphan, Rongbangso Okthon, labangso kapinchong aron do, lasi tongsekot pen neliphan nangkarcho, Teron Nokhum throk pen arecho hisap pen neliphan nangkarcho labangke aphrangsi neli kachoroji abangke nelitum Teron Nokhum Amei mate Kronjang Amei kejapon klembangphu klembangphi aphan ta chorolo. Lapen pini pen kevangji abangke ansose pathe muchot athepi abangke Teron tangte Teron lapulo. Lapen Nilip kedo, Nihang kedo a-Teron atum an sitame emethang anokhum, emethang arecho aphan karchoji aphan abangke pini amei pensi nelitum chingkiponlo, chethanponlo. Kronjang Chingrum ahin pen kamathapon ke dak Rongchecho Lindok Teron atum an arecho lo pu nelitum chehoksi pini alangphan nelitum asabe sabe karcho vanglo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.